Bismillah. Le second samedi de septembre tirait à sa fin et la température devenait enfin supportable. Dans le jardin, des rangées de chaises bordaient l'allée principale qui menait à un hôtel surmonté d'une arche de bois couverte de fleurs. Les rosiers d'Emily Burke étaient en pleine floraison et leur parfum paraissait se joindre au décor pour célébrer le mariage de Jessie et de Brett. Le fiancé se trouvait à côté de l'hôtel et tripotait les boutons de sa veste d'une main tremblante. Nerveux, petit frère lui demanda Tyler en le rejoignant. Impatient que tout cela soit terminé, d'où viennent tous ces gens? Je croyais que nous aurions un mariage simple. Ne te doutais-tu pas des ennuis qui te guettaient en laissant maman et Hattie tout organiser? Je t'avais prévenu. Tu aurais dû prendre un avion pour Las Vegas avec Jessie, et tout aurait été réglé en quelques minutes. Je ne pouvais pas faire cela, Jessie, rétorqua Brett. Elle voulait se marier chez elle, dans l'Oklahoma. L'Oklahoma. C'était aussi chez lui désormais. Il y resterait pendant les prochaines années, le temps que la Murdoch Oil finisse d'explorer le bassin de Durand et que Josh parte pour l'université. Brett allait également devenir le tuteur légal de Cathy jusqu'à ses 18 ans. La fillette, ravie, lui avait demandé s'il serait comme un papa ou plutôt comme un autre grand frère. Le pasteur s'avança soudain vers eux. Nous pouvons commencer, déclara-t-il. Brett sentit son cœur battre à toute vitesse. Il acquiesça et se posta devant Tyler et Josh. C'était moi. Hattie se tenait près de Marcus, du côté de la mariée. Au premier rang de l'assistance se trouvaient Maggie, Caroline et Jenny. Lorsque le quartet joua, tout le monde se retourna. Jessie remonta l'allée, précédée de Cathy, habillée tout en rose. La jeune femme était éblouissante dans la robe de mariée qu'avaient portée avant elle sa mère et sa grand-mère. Une merveille de dentelle et de broderie qui lui allait comme un gant. Un magnifique camée offert par Hattie ornait son col et une couronne de fleurs blanches retenait ses cheveux relevés en chignon. Marc lui tenait le bras, vêtu d'un costume sombre. « Tu es aussi belle que maman » lui murmura-t-il avant de lui lâcher la main devant l'autel. Le monde entier disparut lorsqu'elle croisa le regard de Brett, un regard plein d'amour et de promesses de bonheur qui lui fit venir les larmes aux yeux. Il lui prit la main et, comme dans un rêve, la cérémonie commença. Il était minuit passé lorsque Jessie et Brett dirent adieu aux derniers invités. La camionnette de Marc descendit la route, emmenant les enfants chez Hattie pour la nuit. Les Murdoch avaient quitté le ranch une dizaine de minutes plus tôt pour leur hôtel situé en ville. La maison fut soudain plongée dans le silence. « C'est gentil à Hattie de laisser ma famille dormir chez elle pour que nous soyons seuls, dit Jessie. C'est notre nuit de noces, Madame Murdoch, et nous étions supposés être seuls. Il serra son épouse contre lui, l'embrassa tendrement, puis la souleva dans ses bras. Malgré ses rires et sa résistance feinte, il la porta dans l'escalier jusqu'à la grande chambre de ses parents, qui serait désormais la leur. « Je t'aime, Jessie, et je te promets de toujours tout faire pour te rendre heureuse, murmura-t-il avant de la déposer sur le lit. Oh, Brett, je suis déjà follement heureuse. Ce ne fut qu'après avoir échangé quelques baisers passionnés qu'ils s'aperçurent que quelque chose avait changé dans le décor de la pièce. Les murs avaient été fraîchement repeints, les rideaux des fenêtres remplacés et des vases de fleurs posés sur la commode et les deux tables de nuit. Les meubles brillaient doucement et Jessie n'eut aucun mal à reconnaître la main de Hattie derrière toutes ces transformations. Sur le guéridon se trouvait un plateau avec 2 flûtes en cristal et un seau à glace contenant une bouteille de champagne, près duquel était posée une enveloppe. Brett se leva pour aller chercher le plateau et le rapporta près du lit. « C'est de la part de ma mère, dit-il, après avoir ouvert la carte. Elle nous souhaite une vie longue et heureuse de sa part et de celle de mon père. Oh, Brett, c'est si émouvant. À nous deux, reprit-il en débouchant la bouteille. Buvons à notre avenir. Je veux que notre vie soit parfaite, Jessie. Je veux que tu oublies toutes ces années difficiles. C'est déjà fait, répondit la jeune mariée radieuse en prenant le verre qui lui tendait. Tu es tout ce que j'ai toujours voulu, toi et bientôt notre bébé. Jessie, je t'aime. Il se pencha pour l'embrasser, mais parut soudain se raviser et prit un air méfiant. Dois-je vérifier s'il n'y a pas un fusil chargé sous le lit? Inutile, monsieur Murdoch, rétorqua-t-elle en riant. Grâce à toi, j'ai compris que je n'avais plus de raison d'avoir peur. Je n'ai plus besoin de me retrancher dans cette ferme désormais.
Avec toi, je suis prête à affronter le monde entier. Lorsqu'ils roulèrent dans les bras l'un de l'autre, quelque chose de plus fort que les désirs brûlait dans leur cœur. Quelque chose de plus fort que la peur, de plus fort que la mort, quelque chose qu'ils n'avaient jamais pensé trouver, quelque chose qu'ils comprenaient maintenant, quelque chose qui s'appelait l'amour.